Métallisé, métallisé, métallisé. 3 à la suite. Si lentement. C'est rare. Voilà pourquoi je m'en souviens. Cette journée a commencé comme un moteur qui démarre mal. Une hésitation. Une saccade. 3 longs râles. D'habitude, les cris des pneus, c'est court, c'est net, ça vibre le regard. Salve brève. Oui, d'habitude, ça déboule comme des balles d'un trait, ça brise la ligne droite et ça brouille la bande grise et la surface brune s'étirant derrière sur des kilomètres de marron à tant perdre la vue, une tache qui passe, épi de blé se penche, bref vombrissement, gravillon éjecté dans le fossé, virage au loin, poussière qui retombe, retour au silence. D'habitude, en règle générale, c'est métallisé, c'est rapide. Ça ne fait que passer, ça ne s'attarde pas. Et pourquoi ça s'attarderait? Court cri strident. Il fonce. Pour le boulot, pour le mouvement, pour le tumulte, fonce sur Paris, fonce sur le bitume, fonce dans le brouillard. Mais aujourd'hui, ce matin, c'était lent. Ça ne criait pas. Ça chantonnait presque. Comme une profonde inspiration avant le saut. Une turbine en peine qui refuse la noyade, le bourdonnement d'un bourré qui dort, le bruit au-dedans du silo à grain ou le long râle du Fen 301, du père Mandrin qu'on entendrait au loin, à peine sa silhouette aperçue au bout des terres que déjà son grondement dans tes oreilles et, de longues dizaines de minutes plus tard, ces jantes rouges sous ton regard, mastodonte, vaste cercle qui écrase le bitume et disparaissent petit à petit en laissant le fracas, et puis le vacarme, et puis le bruit, et puis le son, et puis le souffle, et puis l'écho, et puis le chaud, et puis le doute, et le soupir, et puis plus rien. Le silence du 7-7. Oui, 3 à la suite, métallisé comme ça, aussi lentement ce matin, juste avant que le car ne passe, c'est rare, rare qu'on voit. Comme si ça ralentissait exprès en passant devant l'abri. Comme si ça voulait marquer le coup. On l'a tous remarqué. On ne se l'est pas dit parce qu'on se dit jamais rien, mais on l'a tous remarqué. Ça se voyait à nos tronches qu'on s'y attendait pas. Drôle de convoi. Surtout à cette heure-ci, le soleil presque pas debout, le brouillard qui mange encore la terre, le vent se lèvera bientôt. Alors on a fait de drôles de tronches, et puis on s'est tu. Renfoncer sa gueule dans l'abri. Drôle de convoi n'empêche pour un matin dans le 7-7. C'est rare d'en voir 3 à la suite de métallisés qui passent si lentement avant même que le car arrive, s'arrêtent, se remplissent, repartent loin sur la bande grise, le vombrissement du moteur et les doigts d'honneur par la grande vitre arrière, rectangle qui reflète et s'enfonce dans le 7-7. 7-7, c'est le département. Ça se revendique. C'est quelque chose. Plus grand que le 9-3 même, le 7-7. On ne dit pas 77. On dit 7-7, comme une salve qui briserait le silence. C'est important, ici, le silence. Il est partout. Le ronronnement de la nationale au loin, le chant du tracteur parfois, les pylônes électriques comme des cigales toujours, et ça et là, des aboiements de chiens. C'est un silence spécial, le silence du Sud 7-7. On dit Sud 7-7 parce qu'ici, c'est pas Paris. Tu peux partir en vacances dans le monde entier, à Rouen par exemple, si tu dis que tu aimes 7-7, tu verras. Ils te diront Paris. Du coup, on dit Sud 7-7, ça sonne plus exotique, plus ailleurs, ça sent presque la mer. On sait bien qu'on est du 7-7, mais ça marque la différence. Parce qu'ici, c'est pas Paris, pas encore, pas comme le Nord 7-7. Ici, tant que le bitume n'aura pas tout recouvert des vagues de bitume qui enroulent l'horizon, ça restera chez nous. Et chez nous, c'est vert, c'est gris et c'est marron, surtout marron. Vu d'en haut, quadrillage marron. Il n'y a que le silo rond, la centrale électrique carrée, les pylônes triangles et les bagnoles rectangles qui sont métallisés. Et ce matin, métallisé, métallisé, métallisé.